1932-чу шарахь кхоллаеллачу СаӀуди-Ӏаьрбийчохь тӀебаьхкина нах а боцуш, дуьххьара хьаж ду деш. Чекхдолу иза тӀебогӀучу марсхьокху беттан шолгӀачу дийнахь. Хьал маьрша долчу шерашкахь лаххара а 2 миллион бусалба кхочура Макка хьаж дан. Амма кху муьрехь цига бац кхаьчна 10 эзар герга бен нах. Ткъа уьш бу доккхачу декъан меттигера бахархой. 65 шарал сов хан йолчу баккхийчарна а, ца хеддаш цамгарш йолчарна а ца магийна хьаьжцӀа баха. Хьаж дечарна тӀехь ду коронавирус тестах чекхбовла а, адам алсам гуллучохь дистанци латтало а. Доьхку кху шура Маккара бусалбанашна еза йолу мехаллаш куьйгашца хьеян. Цул совнаха шай-шайн цӀа бирзинчу хьажошна тӀехь ду шина кӀирнах карантинехь Ӏан. Ах шо сов хан ю Нохчийчуьра волонтераш Шелан кӀоштарчу Жимачу АтагӀарчу 1 шо ах шо долчу Гачаев Ӏабдул-Маликан дуьхьа нахера ахча гулдеш хьийза. Дилха духу цамгар ю бер. Ткъа деккъа цхьа дарба бен доцу и цамгар юхаяккха юьсу хан яц дукха а. 2 шо кхачале дуьнен тӀера уггаре беза мах Золгенсма тоха беза кӀантана. Цуьнан мах бу 2 миллион 280 эзар доллар. Делахь дог ца дуьллу Ӏабдул-Маликан дахар совгӀат дан арабевллачу жигархоша. Масех акци дӀаяьхьира цара, социал машанех пайда а оьцуш, Нохчийчухула Оьрсийчоьнан мехкашкахула, Европехула, Малхбалехула. Дукха наха, къаьмнийн векалша ахчанаш хьийсадо кӀентан могушалла денъян волонтераша кхоьллинчу фонде. Амма цкъачунна кхачанза ю Ӏалашо чаккхене. Таханенна гулдина даьлла 141 миллион сом. ТӀеоьшу кхин а 29 миллион сом. ГӀурбан денош лаьтташ хилар тидаме а дуьллуш, рогӀера жигараллин акци кхайкхийна волонтераша Нохчийчухула а, дуьненан кхечу мехкашкахула а. Шуьйра яьржина лела акцин тергоне ийцира Кадыров Рамзана а. Хьалхо республикан фондо 55 миллион соьман молханаш садаӀар аттачу доккху аппарат елира Гачаев Ӏабдул-Маликана. Дукха хан йоццуш Кадыровс махкарчу хьолахошка а, хьаькамашка а кхайкхам а бира, ахча гулдеш дакъалацар доьхуш. Цо кхайкхам бинчул тӀаьхьа баккхийчу хьаькамех акцехь дакъа лаьцна, масала, транспорт, зӀенан министра а, цуьнан доьзало а, цара делла Ӏабдул-Маликана сагӀина 1 миллион ах миллион сом. Москварчу Басманный кхело шинарин дийнахь лаьцна Дагестанехь премьер-министр хиллачу Меджидов Мухтаран воӀ Муртуз-Ӏали. Иза бехке воллу лурчух Москварчу дуьненаюкъарчу дипломатин институтан МГИМО студент ерна. Лурчух бӀаьста институтан йоьалгӀачу гӀатта тӀера корах чуйоьжна Казахстанера студент Байсафа Тамарис. ТӀаьхьо дарбан цӀийнехь дӀаелира иза. Цо ша шена тӀе куьг даьхьна аьлла айдира гӀуллакх юьхьанца. Меджидовга хеттарш дира, амма ца лецира хӀетахь. Ткъа хӀинца талламчаша гӀуллакх даьккхина стаг вер олучу категорехь.